Санкт-Петербурдааҕы Нуучча музейа бүтүн дойду үрдүнэн сүүстэн тахса виртуальнай филиаллардаах. Саха сиригэр 15 филиал баарыттан Ньурба улууһугар үс виртуальнай музей баар буолла. Ол курдук Ньурба куорат киинигэр турар Юнион оҕо сынньалаҥ киинигэр Санкт-Петербурдааҕы Нуучча музейын виртуальнай салаата арылынна. Былырыын маннык салаа Ньурбатааҕы техническэй лицейгэ уонна Маалыкай орто оскуолатыгар баар буолбута. Бу иннинэ Улуу ыраахтааҕы ыйааҕынан 1995 сыллаахха төрүттэммит музей билигин да бүтүн аан дойду дьонун киэҥ сэҥээриитин ылла. Манна 400-тэн тыһыынча тахса нуучча улуу худуоһунньуктарын үлэлэрэ хараллан сытар, бу тугунан да кэмнэммэт уонна хатыламмат үлэлэри Ньурба улууһун олохтоохторо тэлгэһэлэриттэн тэйбэккэ көрөр кыахтаннылар. Ким баҕалаах Юнион оҕо сынньалаҥ кинигэр тиийэн, ханнык баҕарар сөбүлүүр худуоһунньугун үлэтин каталогтан булан көрүөн сөп. Бу 400 программаны биһиэхэ бу русский музей буор босхо биһиэхэ биэрдэ. Уонна бу Национальный художественный музей эмиэ кыттыһан үлэлии сылдьар. Онон бу биһиэхэ бу аан дойдутааҕы проект киирбитинэн үрдээн үөрэбин.